سلام l'équipe، j'espère que vous allez bien، ان شاء الله تكونوا بخير. وكما عودتكم كل مرة l'équipe، اي معلومة نحب نشاركها مع خاوتي، والدال على الخير كفاعله. اليوم جاتنا 207 HDI la 90 chevaux، عنده problème، ماشي problème، عنده des problèmes. جابها لنا خاوتي، وكيما طيح لنا خويا l'occasion l'équipe، رايحين sensibiliser الناس ونحسوهم اخويا، وباذن الله تعالى ما نبخلو حتى واحد. وفيما يخص ال jeune هذاك اللي قال لي، والله نسيت اسمه كيفاه، قال لك اخويا وري لي كيفاه راك تسكاني بال linge. يا خويا نوريو لك ان شاء الله اليوم كيفاه تسكاني بال linge، وماناش رايحين نبخلوك باذن الله تعالى. نوريو لخويا بربي ان شاء الله كيفاه يسكاني بال linge. صح، première étape، قبل ما نروحو نشوفو 207 هذي واش راهو ال problème اللي عنده خويا. تنوض تشوف في l'affichage ampoule feu de position défaillante، خلينا منها. Croisement خلنا. Système de freinage ABS défaillant، défaut airbag ceinture prétensionneur défaillante، défaut moteur، faites réparer le véhicule. تشعل le voyant تاع الايرباك، تاع l'ABS، وتاع triangle، وتاع check engine. دوك نسكانيو les calculateurs في ثلاثة ونرجعو لكم خاوتي ونشوفو واش كاين. تبعني الاخ الكريم، تدخل Diagzone Pro، تدخل ال logiciel تاعك هنا، تسيليكسيوني type de marque تاعك، تسيليكسيوني la marque تاعك شني. بيجو، عندنا بيجو، تسيليكسيوني بيجو، قول له confirmer. تستنى يكونيكتي لك، ومن بعد ما يخلص يديتيكتي l'interface تاعو، دير recherche automatique، راح يلقاها وحده، يطلع ال numéro châssis وحده، كلش وحده. Voilà، véhicule 207 Lykan، numéro de VIN باين، type de moteur 9 HX la 90 chevaux. دير له oui خويا، وتسيليكسيوني système، دير balayage des systèmes، هكذا يطول لك. Test rapide، شغل يحوسك على les calculateurs كامل. انت هنا خدمها وحدك، دير sélectionner des systèmes وتحوس واش تحب تسكاني. Par exemple رايحين نسكاني le calculateur moteur، ندخلو calculateur moteur. Voilà، قال لك دير contact، دير le contact. Voilà، هنا قال لك sélectionner لي ال type de moteur تاعك وشني هو، يا 9 HX 90، يا 9 HV 90، يا 9 HY la 110. حنا عندنا 9 HX la 90. Voilà، تقرا هنا les codes d'erreur واش عندك les problèmes. Les problèmes ما شاء الله، الله يبارك. La valve EGR، relais de préchauffage، circuit relais de préchauffage، circuit le valve EGR trop ouverture. شو les défauts intermittents، les défauts permanents. Défaut permanent يعني عندك problème في la pièce ولا installation، la coupure والله لا علينا. Intermittent راهو défaut مؤقت، يروح ويجي، قادر تانيسياليزيه بسكانير يروح، قادر خويا تطفيه تعاود تمشي ال véhicule يعاود يرجع. في cas كيما هادي راهو عاطينا les problèmes بزاف: électropanne de papillon de refroidissement d'air turbocompresseur، signal température d'air après l'échappement اللي يركب مع البابيون، و signal de pression turbo signal. هادو كامل راهم permanents. حنا في le cas كيما هادي تعاود تخرج خويا ب la flèche ودير له effacement les erreurs، تفاصي هنا وتشوف ال défaut اللي بقالك. Voilà، قال لك هنا veuillez entrer numéro de millage، par exemple تدخل له kilométrage، داخل له kilométrage par exemple، ما على باليش قدا راهي ماشية طوموبيل، لا علينا. دخل kilométrage، دير له OK، يفاصي لك les défauts، ومن بعد يقول لك couper le contact 2 secondes. قال لك effacement effectué، couper et remettre le contact. Voilà، هنا قال لك couper لي 2 secondes. Voilà، effacement est terminé. تقرا les défauts، بقى لك défaut واحد، ها deux défauts. واش يقول لك les défauts هادو؟ La valve EGR signal fort، يعني عندك مشكل في la valve EGR. Défaut signal point de pédale d'accélérateur pour limitation vitesse véhicule cohérence. عنده deux problèmes هذا هما اللي يشعلوا منه check engine. عنده la pédale d'accélérateur، la valve EGR. EGR في le moment هذه لازم نحيو ونطلعوا عليها، est-ce que فاسدة في ال côté électrique ولا تستاهل تتنقى، نقي والو. صح، باه ما يجيش الفيديو طويل. في cas كيما هذه نزيدو شنو عندنا؟ la pompe ABS، نزيدو نسكانيو ال ABS. Voilà ABS، sélectionner ABS parce que هذه ما فيهاش ال ESP، يا ABS برك. ندخلو نقراو les défauts تاعنا، lecteur les erreurs. واش يعطينا؟ Défaut sous tension d'alimentation de calculateur non caractérisé، défaut signal capteur deux roues avant gauche. قال لك عندك coupure يا في ال capteur avant gauche، وهنا sous tension تكون عنده la fiche تاعو دخلها الماء، ولا l'ABS تاعو la carte mère بدات يعني راهي فاسده. حنا انيسياليزيو les défauts ونشوفو ال problème تاعنا، est-ce que تعاود تشعل لنا le voyant تاع ال ABS ولا ما تعاودش تشعل. Défaut راه الفيديو راه يجي شوية طويل خاوتي، وسامحوني كيما شي ناس راهم يقولوا لك تهدر بزاف. اخويا انا ما نهدر بزاف، نحب نوعي الناس خويا. تفاصلنا défaut، بقى لنا défaut، قال لك signal capteur deux roues avant gauche، donc problème في ال avant gauche. نعاودو نحيوه ونطلعو عليه، نزيدو نسكانيو le calculateur coussin gonflable، نسكانيو الايرباك، نشوفو المشكل تاع الايرباك تاعنا وين راه، علاه شعلت لنا le voyant هذيك. Voilà، قال لك voilà défaut allumeur coussin gonflable conducteur niveau 1، كاين niveau 1، niveau 2 في la tresse. انيسياليزيو les défauts. قال لك راني خدمت la tresse خويا، la tresse وخدمها، نشوفو est-ce que يتفاصلنا ولا مازال المشكل عنده في la tresse. مادام automatiquement انيسياليزي تطفات وعاودت شعلت، donc كاين problème في l'airbag. صح، يبقى لنا défaut، صح، défaut allumeur coussin gonflable conducteur niveau 1، كاين problème هذه دوك نريكلوها له باذن الله تعالى. وسامحونا l'équipe جا الفيديو طويل، وخويا الناس راهي تتعلم معنا، والله لا يجعلنا ان شاء الله نكونوا نديروا المزية في الناس لابتغاء مرضات الله عز وجل، و c'est tout، هذا مكان. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.